Huh? Echo Soul is back, nigga. Yeah. Right here. Are you talking about me? Huh? You love me? You hate me? Fuck you, nigga. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Ngomongin tentang gue, bicara tentang gue. Ada masalah dikit nuduhnya pasti ke gue. Lo bukan emak gue, bukan saudara gue. Kenapa lo sibuk ngurusin kehidupan gue? Nih lagu-lagu gue yang bikin gue. Mau bagus atau jelek itu suka-suka gue. Lo hina-hina gue, lo maki-maki gue. Terima gak terima ya bukan urusan gue. Emang gue pikirin, emang gue dengerin. Sama sekali gak penting ngapain diladenin. Apa boleh dikata ini gue adanya. Dari dulu kayak gini udah dari sananya. Banyak orang bertanya, ini kok kenapa begini begitu, gimana apa masalahnya? Echo Soul rapper fales, kenapa nggak dibales? Bangun pagi-pagi ke kampus aja gue males. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Terus kenapa kalau gue nya goblok masih bisa bikin lirik montok elu yang gondok? Ibaratnya gue bayi yang masih pakai popok dan punya golok. Sekali tebas lu bisa rontok. Asal lo tahu aja gue punya mental baja. Kalau cuma gini gak bakal pecah kayak kaca. Gue bukan anak manja, nyerah kalau dijajah. Sebaliknya ku tindas dirimu karena ku raja. Kalau emang gak suka jangan download lagunya, karena lirik gue bisa membuatmu terluka. Dan jangan sampai lupa Facebook dihapus juga, biar kalian gak bisa lihat gue punya muka. Memang gue masih belajar, masih perlu ditatar. Jadi kalau gue cukup itu adalah wajar. Lu pikir elo pakar, itu adalah fatal. Ingatlah bahwa di hip hop kita itu sejajar. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Talk about me if you like me. Talk about me if you hate me. Echo Soul homo, sorry cewek gue banyak. Echo Soul tai, muka gue nggak jelek amat. Echo Soul sam, kalau dipakai masih layak. Echo Soul Puki, Echo Soul Cuki, Echo Soul Pendo, Echo Soul Sunda, Echo Soul Asu, Echo Soul Pak, Echo Soul Cupu, Echo Soul Renda Baksu, Echo Soul Anjing, Echo Soul Bayi, Echo Soul Mata. Puas, hah?